nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV njensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chige mchabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii ria nyalde kwera chige mchabo kunyara gosikugo muntu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota liene getaseni Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Weekend yetabwa tumuru bururumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase baruwete kiriye bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho muri Ndizi TV lunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oliyo makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gochakire Chinsa Isato na ibere goika Chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora gochigoro tokini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo igeko tabanga tomanyo musani ogo inyoranga niga abuka na ande manga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwatesa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icukiyaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya anse kikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony icyukire asukunyurembeo ekeruri greti getunwa kyamanga chinyumba cyo korara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinyurete chingare nabo igo kibekire chi wardrobes chicho ni kibabu cyo wisibiria nigo kibekire chi tiles na kubiko bokinu bwigoro kigima ase chinyumba cyo kire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire Chinsa 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira Chinsa 24 ni gabwate libagarinene asura nyare gupaki
igari yao. Chinyomba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya Embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo gwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Margo bengi mwanchi murigereria Chinsa Isato chabono botuko karonande ngo kwaregania semesa ya mangana maija egerenchigo kumanyanga nararia ya korekanire kuroma mbe guika Chinsa chiga yendera gotubwate wethera senchira ya Facebook Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News na boigo YouTube tonyole buna Ndizi TV News na kwaregana iria talia make igo kabamo ya Ndizi kabaime ya Ndizi TV asayo amona yanda mangi. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita tigotoko ya chaka korwase omuchobo songo abwasoma Police County Commander Francis Kooli n'abanyanyimbo bekyombe gya police nabaigo abatyotereria be club gya Arsenal asoro gongorwa gusi basemiria abantu kubwatia machiko a COVID-19 eliwetanga korwa ase oboroiro obwo nigo baigo Kooli aena nachi mask boigo nechi sanitizer ocha saba eti bali gweta asobogataga bumucho songo omuliko ito Brian Sagnisena na bwatoro baturwa senchira yuboime. Rituko lya lero nigo mukomanda bwe county ya Kisii Francis Kooli araige koski abanyanyimbo nabo igabatyoteleri bengo ye timu ya Arsenal yorosagero wa Kisii abwaseganga yabo enene yalenge okubabuli abamenyi ba Kisii kubwati amachika bekirene wizara y'obachenwe ligotanga okwambokera kwebinyinyi bya COVID-19. I want to congratulate Arsenal fans, not because I'm an Arsenal fan. Yes, I am an Arsenal fan, but now I am talking as the leader for the National Police Service here in this county, that this is a noble idea where we want them to own this. They have been doing more on charity work, giving back to the community, and I want all the football fans, fanatics, and other fields to come and emulate what Arsenals are doing. Etogwa kana kiro muntu ndebwensi o nyolire information niyo nyora manganaya abwata anyabwatira kobokelinde koroneye tonyirwani tonyikole togende rendi to tuchaka togendera ko linto binde bitorengete ngwakira fans ba Arsenal mbe yamono asokwerwa gocha gokora exercise yeke twakorere town weta gwakira nabasigari mbe yamono singenchoko toborendi naende gokonya abantu kubelimisha igoro ya corona niko bakora etali chinsemo au chomo chobo songo nabo igo ekanisa bwase balenge kwena na chimaski. This is a journey that started 3 weeks ago. We were planning with the Arsenal fans officials who visited me or paid me a courtesy call, and this is the day that we are actualizing it. And actualization started
During our prayers today, we went to St. Charles Luanga Kisii Cathedral, where we dedicated our activity to God, and thereafter rolled our program to sensitize our residents here and remind them of COVID-19 protocols. Boigo nigo koli ateba nigo barache kubwatia machika ikurwa ase wizara yobochenu na kweneke bunakera oyo mongo yabwatia ale boikeranu. The government is actually emphasizing on people taking this as their own initiative, so that we don't use law enforcement agencies, arresting people. It is not the spirit of government. It is not the will of government to arrest people, place them behind bars. The government is more on empowering its people. Na gokonya aba 90 banyora mangana yega to encoraria elinde tubwatera no mwako yorande mu maite na event tubwate ne kinyinge cyo gokonye kenyoro na cyo gokonye community. So okay sana ase mo obsoito bwa serikali mo county commander okisi asega asingi yako to yoringa bado COVID-19 neko neroro nane no muntu munyanga nene namaite kanisa ogendare kanisa ngonga serikali yetu no munyiroche iga talinga mukirege ntekene kanisa ko nande amwire kunyuria abantu bamindonga obururu boiga bwa COVID-19 muraera Eretare ane Brian Sagini Isena na barai kuragusi nigo besokire na kuburia bamenyi be county ya Kisii na Nyamira wesokia na kubwate kura asentunde ya kabere umorobelio gochago cha kalitikolia ankyo kolengana ne kyombe kyo bacholi ne chimbebe IBC ekikia rureli bagana ende asaba Kenya bali batabwatete kura asentunde yabo yeli tangani umorikito Vincent Onyancha na Mange. Buna enchereyemo yokoroberia boikeranu obochori bo mwaka oyo abarai akorwa sorongo rwagusi nigo basemiria abantu ko batachikura maiga yekombe kyobochori ne chimbibe IBC asentunde ya kabere koralia omoroberio gochigo chaka stariki 12 oika stariki 5 mu mutinyo kabere omwaka oyo iga abantu baito toko baboringa digereria abarai mogocha gochora iroka bono buna engakiyo korikichikura ya ikire gochakira Jumatatu toko boringa mogende asobonge muri kichikura erinde mubeka abarayi ebirogo abarayi bamwirogete Nyasaye na abarayi baranyara gokonya abantu baito asebinyoro twaikira umwaka bw'ekikura tokore siasa ya omorembe twanchirekira omonto campaign inuni mogo decide nande mambie ywere tare 17 abantu ngochaka bare kwerikia usoko bwata chikura elinde na liora acharo morayi uri bwanchite abana bali bakore chikuru babwate bibande bagende babwate chikuru sobonge so that itotware numbers na lioko nyara ko elect your leader of your choice abarayi abwogati yabo yokuriye kero kyo bwemisi kurase ward ya Nyako Felix Maira na boigo Joshorina oyo boigo kuriye kero kyo bwemisi bagokwana maiga yogoikirana sama sabo aswanyara gosaberwa imeye kanisa ya Nyamataro PG nigo baganiryo murembe ko eneki wa kirengaki tokore siasa yomorembe tokore siasa egokonya abantu baito chingaki echo niko baburia basaye kone kibuna mbali gotume kwa elikorenta chibura bure kereme sangirikano egendrete tebyo mwana siasa uri yoko tebi ngochi kokurera nyagete abe ko mwana oye mustari wa mbere koko nyoru mwana oye imugetie enungu goseke boko na yobo onye mwana oye taiyo kira mwago nya gusunyunta marabwana ngotebia abasaya bambanyara gutumikwa because abana siasa bono na oyo mintateba batabati agenda batabwati inchirende baranyara gukwana nabantu bagutumika abasaye nigo boigo wesre imbura korwa kitutu jaje south anyarega kwa boria bali batabwati bibande kone kibuna babinyorere bunenchere yoko nyara kwerikia buna bakichikura ekeromorobelio yogo chigo chakabe na sentunde ya kabere itukomambiri karororo ne riri atoire ribaga naende se bali kero kende mwanyore twaso kubwate kura abana ari ko bali quest mwensi esmore na mbali mubwate ibande na mbali bitaracha mogenda ali uduma nambere bosongalia bande mogenda office ya ba chief kiagara mbaire orusie getambulisho kia ororo ogenda tware kura kero gwatwarire kura na likio kora nyare gutware haki ya ochoro murai ori orocho tagete
baria bakori chikura na baigona bakchukura babori gukane kibuna nkubwatira na bare na gotinyo morembe ase ensengima ko reporteria Ndizi TV kurwensemo ya Nyamataro igotoke miyo muchobo songe kaunti ya Kisii eriteriane Vincent Onyancha nigo orogongo rwa Gusii rwagenderere kwenekia embura abwase gwikira bono iga embure nyinge asomarago bono yenekigwa enyinge kigima asensemo ya keroka abwase amacha mange anyara kobaka kwenekigwa ase chipara ao emetaro ao naboigo ase chiro yensemeyo abwase chigari charorekana kolimera amone binte binge gusarika bono nigo abatumeki chipara babuli wekoba maiso anene mono ekere embure yo ekagere gochia comment kana ase kerengo keigoro asa matuko ale bosio nigo baigo abantu basemi gwetiba baisa kwigama inse yemete elyo gwetanga neme basukano era nyariko bagekoretwa ne chinkoba nigo baigo abantu batebiwe banyariko bakugacha mache elyo achiko bakonya asa matuko ale bosio eyo nembure nyinge ya nyariko bagekwenekigwa asumuragoba obono asensemo ya keroka ekeroto gusuka guchimotwe omwanchwa omurigereria nigo omurai w'ikiama kia ANC Musalia Mudavadi boigono mo senator we county ya Nairobi Johnson Sakaja batarire county ya Nyamira abwasibareganirwa no mugabana we county eyo Amos Nyaribo no mokonyo ya James Gesami abwase Mudavadi aboli abamenyi be county ya Nyamira kuba agosegotwara obo maene no barai bali bagucha gochora ilyo bachiko bakorera amagenderero omoriko ito job maangi na watoroboti rwa senchera yobwikirano ekerense gendrete kweliganigo chia sobo chori obonene omurai bw'ekiama kia ANC Musalia Mudavadi nigararirie ganga ya yenene yokurwanirira ekerogo ky'oburai bwense kagokwana imeye county ya Nyamira Musalia nigatugutera engana ya sogete bunamba umiranete no mokonyi bw'omurai bwense Dr. William Ruto obisi nagokwanira igoro yokobwatera naso gochori obonene. Those are the rumors that we talk about. I wonder whether this person was in my house or where they were, because I was in my house on the material day. So I think we should move away from this speculation. Nara ligoro yomusangireka no maneno rakoreke chitarike 2023 abwasara chikoralia gochiko irurukie bendera ya oka. Ni kusema kwamba sisi chama cha ANC tutakuwa na kongamano letu tarehe 23 mwezi huu kule Nairobi, Bomas of Kenya, na tutakuwa na mambo ambayo uamuzi wetu kama ANC kulingana na siasa yetu na siasa ya kitaifa tutakuwa tukizungumza pale. Niga irali bagali abene gusaba bamenyi ba Nyamira gucha komochoro mugavana Amos Nyaribo asentunda yende yoborai. Na mimi nasimama hapa nikiwaomba watu wa Nyamira constituency county kwamba tafadhali roho zenu zifunguke, fikira zenu ziwe sawa kwa nia letu la kutaka Governor Amos Nyaribo na timu yake Gesami na wengine wapate nafasi kuchaguliwa waendeshe county ya Nyamira. Omo Senator Johnson Sakaja nasaba bamenyi ba Nyamira kubwate kura elinde gochoro murayura chikobakonya. Vijana wetu wakati ni huu sisi tuweze kutoa uamuzi. Nchi yetu inatutegemea kama vijana. IBC wamezindua program ya mwisho ya kujisajili kama wapigaji kura. Tafadhali chukueni kura. Omugavana Nyamira Amos Nyaribo nakereko ko muroberia o uchumi bora pesa mfukoni ogoteba norora chigokonya abakenya. Klarioni yetu ni kwamba uchumi bora pesa mfukoni. Uchumi bora pesa mfukoni. Obochori obonene bwo mwaka oyo wabeirange naenda baraimba gendete guyakereko ko koranga mbairo burai bwo mwaka oyo. Kinko reporter ya Ndizi TV kure county ya Nyamira retariane job maangi.
No yokoligie kergo kyovo governor se county ya Kisii Simba Arati itikulia lero nigaikira nase constituency yabo machoge chache ewodi yabo chitendere abwasa kwana n'abamenyi benseme yokomo amagoro aseganga ya yokoligia ekiroge kyo nigo chinga kyecho abasaye bate babuna nigo bagucha kumosira na kwene kyabuna Arati obeiro mo governor we county ya Kisii chinga kyecho omosubati yokoligie kergo kyovo women rep Doris Donya Toto nera nigabo lya bangina n'abantu ao komosira aseganga ya yokoligia ekirogekyo Gutebya abasaye baitu balya bake especially as a sector boda boda abana baminto tigamatebyo bobisi nchino musaye muntu tabaisa kweba abatumike ngamugende mu kigusabyo mukutana bwo muntu tigatocensa igatotegerere na inde turi issues kero kende cyabasaye kitu affected isimbe krara so government atokonye talibo nonde bwespina wenete koenda ando siakuru mukutano ye elinda abana nchibagure sera chiae talibo Mheshimiwa James Omaliba Ongwae ayekora yenda ka totiye tigo Mheshimiwa Mange a check round tigo Ngeli a check round tiga Simba omoisie gesora omwana omuya a check round tigo bule oyobo bole tibune project I check round elinde tomanya gotirimboka. We are going to make sure that the leadership must change. The young generation, this is your time. This is your time. Change your Gandhi into Tuabatide. Jonomo Nyarangi, Omosegi Moanoyo, Agambe Wia, Yasa Mwagate, Onataba Injana Wambekeresu, Matuka Tekobuata. Igonyo Kanatura Nyarokonya. Mbalinga Gaiga Ewodi, Aigarero Nyamiobo. Who are saying, Nga Nkonga Bari Kurayabo. Ndiamon. Ibori ya kabere. Mbalenga balema bagoteba. Nko abale omweshimiwa mu mayima onyonka ekura yobo seneta bashomati. Ndiamon. Ngocha mumaide no mumromoko. Anya akonyora by the time tara akora na akoba kwa. Aginto mokaneti. Na balemi b'emisikoro se county ya Kisii nigo babolire serikali ye county ya Kisii kubarosalie factory eligokinia obolemi bw'emesie na kubanyorera abalemi abo eng'ere yabo ya kiraritiko aya nigagocha matuko make maiga yomo governor Kisii James Ongwae kubaenekeria buna factory n'ekikorosi wa asa matuko abwangoiga omorikito Mildred Momanyi na mange abalemi abange mono imeya rugongo rwa Gusii nigo bandrete konyora amakongu ao anene mono obolemi bw'emesi astogendete koranga chi factory chinyingi chemesi nigo chigendete gosiekwa astokoranga nigo ebwate management yembe kole ndali tukolera na ikire imeya abo basi asena talire omolemi oyo mo bw'emesi anyariko bagagontebya anene mono inki ngikeliaragani eserikali ekore naendere ngige ko momoyo ogendera gusimeka emesi kora tebyanga marietao Marieta ne Evans Ocharo
uyo magomande ikinyore ke gukora kwa komoni Machango location ya Cheki division obasi orabu nkianda ke ko moyo kwage ogendera liko korobole me obwemesi egento ge kongo moyo litangani kabisa nkelinga echiro no eteri kororekana buya lakini nero yemesi namba ibere competition igerense igo we are dominating, otherwise I'm dominating kurupas borapuru gaiga na bodo jengai inche ange inko ndegete mesie menge ige mesie ye egera ya twale chiro anda kenki goko gani kwa guche serikali ngurukio asia serikali ona ngoche kwenye sabanga enyare kurusia tis managers ba bagerire chifactory chito chia chinyige chiara atelire. Number 2, I'm appealing to the county government ya Kizi. Factory eri ya tulirete ira banyebeke in place eli ndonyore echire irange gaiga. Imesi teiko igumurakera triko igwambura en period kimosyo gokori. No mosya karono korrete biyonyete ndagirerie isaine. Umosina bagosoka ngosoki MSC site MSC 20 na guchegoro. Twari konyore factory Kizi county. At least nabo twari kubwena. Abantu buna batukote school tutabwati nero mande twari gokonyeka. Ngosaba serikali yetu ya county amechande tubwate oyo minto mugambi ochara nyari gotewa tu assist egerto nyari kora tokonyora na intwe bitoki bito tsomeria abana egerto gendere motu. Igona inje wana abiriri gochigali ase county nga tororerango serikali yetu etoroserie stoko ile mesieye elinde mesieye tokonye ekonye n'abana inchi aba bangeiga buna abana abande bakuri school bali siko batagitobore myo bareme bo bakonye ibaba gochiko ibaba nyore nga berwanereire okona kwokogania kwa baremi bemesi kurwa igase constituency abo basi anene mogono gochigalia ase serikali ye county ginko report ya egetaseni kia Ndizi TV kurwa igabo basi constituency elietaliane Mildred Momanyi. No mawaziri w'ekisemi Professor George Magoha nigo aboririe abarimu abanene b'ekisukuru tibabaisa kubanchira abaibori gose bageni bande bonsi gotarira aborokigwa ase ekisukuru anenekero bakweroberia gocha gokora amatemo amanene y'omwaka oyo iga chingaki ekyo nigo Magoha aboririe abanasiasa gotatumira aborokigwa chi success card ekibwate chibicha amo nemerengario yabo chingaki ekyo nigo Magoha aganirie aborokia bonsi kwenda ase ebitaseni gose bituo bya nyagitari abo barayewe echanjo ya COVID-19. Bwana Principal, yes, sir. We don't want visitors in schools this time. It is the same rule. It is the same rule. There's also a very bad culture of politicians sending you success cards with their pictures in it. Destroy them. These are God's children, and they belong to Kenya. Can the politicians spare them? I'm not saying this because I despise any politician. You don't need my face if I'm wishing you a success card. Do you get the point? And if you are in Form 4, they will get you early enough after you have finished the exam. And they can give you as many other cards as possible with their pictures. For now, ni watoto wangu. Me, I don't have a political party. You are my political party, you children. Are you listening to me? Yes. So if you see anybody bringing success cards with portraits of politicians, yes, ban them. Yes, you have my full authority to ban them. We keep praying for you. Recognize you, teachers. And I want, in this same breath, to plead with you to go for your booster shots, if possible, by next week, all of you. Because then I want to be sure that you are not exposed. I'm talking as a doctor now. The vaccine is good. Forget about all the rubbish we are hearing in the press. I've had my booster shot. I don't want to feel safe when my teachers are not safe. Yeah. Pass the one.
Abana siasa n'abarai bari bakoriye birego aho asoba chori bogo chakoreka omwako yoiga nigo bono baboliwe kurenda chinkwana chabo ekikero kende kirabaisa guturubanya omorembe imeyense ya Kenya nigo bonsi baboliwe gukora siasa chomorembe nobotoereru aya namangana yomo women rep we county ya Homa Bay omosubati Gladys Wanga. Leaders who have become desperate because more and more they are seeing that the possibility of them ascending to power is coming to zero. We want to urge them not to use divisive language among Kenyans. Kenya has a history. Kenya has come from far. Our leaders must watch what they say. As leaders under Azimio la Umoja, what we have discussed and agreed with like-minded leaders is we must preach unity, we must preach peace, we must preach togetherness. And we know that under this banner of Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga is going to emerge as the 5th president of the Republic of Kenya. No mokonyi bo maraibwense Dr. William Ruto na ikirana ase kanisa ya PCEA sensemo ya Embakasi omocho Nairobi abwasa sanga naba Kristo be kanisa iyo abarai barengenere ngamono mobunge o South Mogirango Silvana Sosoro mobungo Kikuyu Kimani Ichungwa oyokolie kerogo kyobo bunge sensemo ya Westlands imemocho Nairobi Nelson Havi gati ya barai bande abange chinga kecho Ruto akora kurwase kanisa niga yaswa sensemo ya Jacaranda Grounds imeyomochie o Nairobi abwa sagendra gwa kera ekoko umoroberio ye bottom up economic approach model. Waeleze ya kwamba katika kanisa hii mliojenga, nataka niwapongeze. Najua tuko na watu wengi ambao wanalalamika kwamba tumejenga makanisa mazuri kama hii. Kuna wengine hata wanapata shida tukisaidiana, sijui pastor amepata gari, kanisa limejengwa. Kujenga ama kutoa kanisani sio amri ya binadamu, sio amri ya kiongozi wa kanisa. Mwanchu mligeri gogendrete konyora yonsi korwase gutaseni kia unambe mo kia Ndizi TV kontara ya kora ekemina kia Afcon nigo kigendrete asense ya Cameroon abwase chitimu chiago soliri tukulia lero etimu ya Gambia nigo chia kani timu ya Mali abwase barua edro yegolia yemo aseyemo nekimina kia elire bwango iga ngati timu ya Ivory Coast ne timu ya Sierra Leone abwase barule edro yechigoli ibere ase ibere nabo ige timu ya Tunisia yanyarako bageko yeikora timu ya Mauritania ase chigolinye ase ligena aliesagero nyora litukolia ankyo timu ya Burkina Faso nigo chigo chakorana ne timu ya Ethiopia Chinsa enseyemo ya Maragoba litukolia ankyo boige timu ya Cape Verde chichiwaka ne timu ya Cameroon boigo ensa eyemo ya Maragoba litukolia ankyo oinyore omogosoli Vincent Abubakar korwa sense ya Cameroon nerobero mogosoli omonene kegima asoko bunga gusasoko nyonsia chigoli wekerabono iga omogosoli oyuniga abwate chigoli nye kureke minano gia Afcon gechaka chitariki kianda omotinyo yoiga nyora nga kiminaneke nigo kegendrete asege ka kirbusyo kyomotienyi oyomo nara yokorwa semesa ya mangana mayago ikanande tumera neritukolia ankyo asomorobelio bwensa kia ekarato gochiko bwaterana noyo minto Brighton Makoli kolende tibweba mambinto kobwate omobunge okitutu chache South Richard Onyonka asamangana siasa na magenderero igongwa kangambi yamano gochia sabali kibaito asoko ya sangereria na goko yaletera asenchira yoboikiranu tinkweba producer na John Kibati bakubwaterana na Janet Nyamwamu na Romo boligererio bya nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.
Ndizi TV.